Dzieci się zmienia. Ostatnio głupę tu się jednego. Ale trochę zdanie każdy dzień. Nie opuścił. Po co się poradzę moje żywota? Nie chcemy robić ulohi, my nie chcemy robić ulohi. To opakuj. Nie chcę robić ulogi, nie chcę robić ulogi, nie chcę robić ulogi. Bo się stanie, kiedy robię ulogi. Znaczy nie zakupię. Ale mami, ja chcę iPhone 13, ja chcę Fuzy 10, jedno na 10 000, a plus 10. Ja mam mały limit, ja ci nie kupię. Ty masz takie małe firmy, jak się ci nie kupię. Limit, ja teraz ci kupię. A nie problem. Ale mami, keď sa budem učiť, tak to všetko skáče na to. Proste, že keď sa budem učiť, tak to všetko bude na to. Proste, že keď si za to zarobím, tak úplne kašli na to. Ja už to budem mať v mojom okri. No w postaci ci nie kupię. Albo nie, ty się nie uczysz. Jeszcze raz on to widziała. Twój brat, a ty się nie uczył. Ale proste prečo, mama? Ja sa proste ti to opakujem zase. Ja sa zase to naučím a bude to v práce. Bude to v mojom okri, ten výbaxi moje, všetko bude mať do rána, kým neskapeš. Počkaj. Dobra, nie raz. O co ci to kupię? Za to młodzień, ty to nie zrobisz. Nie raz. O, mami, ďakujem. O, mami, ďakujem. Za tvoju kreditnú kartu. Za tvoju kreditnú kartu. Nie rozprawiającą. Nie rozprawiającą. I na to się stanie. I na to się stanie. Červen. Nie! Mama mi już kupiła ten tablet. Ja som nedostal iPhone, ale iPad. To je všetko, čo chcem. Proste sa rozplačem. Do zajtraška, keď mi nekúpite, to ja skapem. Koniec. Rozloży iPad. To jest poprzedni dziadek. Wszystko się posrał. To jest poprzednia lekarza. Ale mami, ja nechcem ten iPad. Ja chcem proste ten iPhone. To je všetko, čo chcem na svoj darček. Počkaj teraz. Mami, to čo tu robíš? Ja som to už videl na mojej kablovke menom Plná hýbem. Je to mi jedno. Ja už nie som Chcela som to podať. Moja mama gejoška, to čo sa už stalo? Toto chcem vidieť na posledný krát. Toto je všetko hamba. Ja chcem mať ten iPad. Ja chcem iPhone. To je proste všetko. Hamba je to všetko. Co si to podał? Masz taki problem. Je mi to jedno. Už si ja jedno. Mami, nebylo. Nebylo. Nie.